Bon tardi, awe ta dieseis di januari binti binti kuater i Vibes 103.5 FM ku Flash News di kuator di atardi ku segmento di deporte presenta pa Fast Delivery Warehousing. Fast tin mas di 10,000 pia kuadrá di storage pa karga seko, friu i bonded warehouse ku kontrol di inventario, siguridat bintikuater shete pa bo karga ta sigur na tur momento. Pa mas informashon, yama na 588 06 40 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. Entrenador Dick Advocaat di 76 aña no ke tende di penshun i mucho ménos stòp ku futbòl. Advocaat awor ta na kabesa e selekshon nashonal di Kòrsou. Manera nos a indiká anteriormente, nos ruman isla Kòrsou tabata na mesa ku Dick Advocaat i tur kos ta indiká ku nan a yega na otro pa asina mesora e tuma e arienda over di e selekshon nashonal maskulino di Kòrsou. For di aki Curaçao ta dal un stap grandi pa loke ta trata entrenador, ya ku Advocaat no ta un deskonosí den mundu di futbòl, sino un di e mihornan di entrenador di Europa i selekshon nashonal hulandes. Mi nòmber ta Greg Cruz i esaki ta Vibes 103.5 FM Flash News ku segmento di deporte presentá pa Fast Delivery Warehousing.